Assalamualaikum Abang Mampo atau Nya Babe dan seluruh penggemar Betawi Jadul. Jangan lupa subrek ya. Kita tungguin ini. Buruan dah. Yap. Ya, kagak aktif lagi. Coba lagi dah. Susah banget diteleponnya ya nih orang. Kemana ya? Ah, ada orang loh. Tanya dah. Bang, tahu rumahnya Bang Amon ya? Bang, saya mau nanya rumahnya Bang Amon di mana? Lah, ini orang apa mereknya sih? Lah, lu salah nanya orang ini. Yaudah, Bang, makasih ya. Tolong. Lu tahu rumahnya Bang Amon? Gua mau nanya. Rumahnya Bang Amon di sebelah mana? Bang Amon, emang apa nanyain? Tadi gua nanya salah orang. Orangnya stres kan? Iya. Ah, bukan sengaja kan? Iya. Ini kan orangnya. Om, ini lo. Oh, Bang, kalau tahu saya lagi sakit apa, Bang? Abang lo kemana? Agak tahu. Lah, emang lu ngapa itu? Saya sakit, Bang. Karena si Bang lagi PA lo. Lah, emang apa sih, Degrek? Ajain dong, Bang. Itu kan teman abang sendiri. Jangan bikin malu orang. Biar saya nih, diimpik. Lah, ngapa jadi gue yang suruh ngajarin? Emang gue maknya? Lah kan abang temennya. Lah, lu ngapa jadi salah sama gua? Emang abang kagak berani dibilangnya. Abang udah sama aja kayak Bang Degrek. Woi, itu pada jatuh nih, ya. Aduh, gue sakit banget, oh. Bang Degrek ini. Empik. Lu apa? Bang Degrek lu. Lah emang apa Bang Degrek? Leher gua, nengkuk aja. Lah lu lagian apaanan Bang Degrek udah rada-rada. Lah iya gua, rasanya kalau gua ketemu lagi, pengen gua Lah habisnya gua kan jadi gregetan. Gua kalau kagak ngomel, pengen gua jitak aja. Ya udah lu. Ya bocah kecil-kecil, aku punya petek banget lu. Ya Allah. Lagian abang lagu apa? Bawa tangan dikit jatuh. Itu pakai mototin. Ayo mau nabrak. Makanya Bang, kalau bawa tangga hati-hati, jadi nabrak saya juga. Heran ya sama abang gua. Gua diperintah sama emak, gua mulu yang disuruh. Kayak banget dah abang gua. Nih, ngomong-ngomong, yang punya rumah mana ya? Gua minta daun pandan nih, gua bikin kolak. Mak, mak, minta daun pandan ini. Ambil aja tuh, makasih ya. Aduh, kenapa jadi keras gini ya? Udah ya, udah jadi dah. Ini lagi nih, oyangan ribet banget lah. Ya, mau gua dah, ribet banget mau bikin kolak, pakai kolak metik daun ini lah. Daun pandan lah. Pegang ya, empat satu lagi dah nanggung. Iya. Hei, ngapain lu? Kagak, Pak, minta daun cuma dikit ini. Makasih ya. Iya. Lu dari mana lu, Om? Pengen tahu aja lu. Ini lu tahu kagak dari apa? Pandan. Lu ambil di rumah gue ya? Lah, enak aja lu. Jan, lu dari mana, Jan? Gua habis cari layang gua hilang. Lu di rumah gua cari-cari kagak ada. Lah, lu ini namanya di mana? Gak tahu. Lu dulu ini layang kayak gua kenal. Enak aja lu. Ini mah layang. mulai nemu. Lu nemu di mana, Om? Gua nemu di rumah lu. Abang enak nih ojek, kayaknya gua ambil. Hei, lama banget lu. Abang mah bisa cuma nyuruh. Nih daunnya. Gua lagi enak-enak main layangan gua. Lu kurang banyak nih. Oh. Woi, ngantuk. Jangan bisa ngeluh mah. Tadi gua disuruh sama mama gua 5. Ini cuma 4 lembar. Kerabit banget sih, Om. Yah, mana udah kabur lagi tuh bocah. Kerjaan lagi baik gua. Woi, bangun. Sini lu. Apa sih? Gua puyeng nih. Kacau, kacau. Sini lu duduk. Apaan? Oh, parah ini, parah. Lu ngapa sih? Parah apa? Gua gak punya duit, gua nginjem apa? Sial, udah kalah lu. Gua lagi berit-berit juga. Ah, woi, gua minjem duit, gua. Markona. Iya. Markona lagi. Jadi deg-degan gua. Markona mau kemana? Ada yang bisa abang bantu nggak? Niatnya mau ke warung Bang Udin, tapi tutup. Mau ke depan jauh banget. Emangnya mau beli apa sih, Mar? Biar abang aja sini yang beliin. Daripada ke depan apaan jauh. Mau beli gula merah sama garam. Niatnya sih mau ngerujak. Iya, ngerujak. Udah, sini Neng abang yang beliin daripada kakinya meluang. Emangnya nggak ngerepotin Bang Penjol? Wah, ilah Mar, tibang gula sama garam aja. Pakai ngerepotin, kagak ini mah. Kalau perlu emas juga bang beliin. Lu buat Neng. Ya udah kalau emang nggak ngerepotin, nih duitnya. Dulu Mar ya, lap dulu ini. Sini Mar. Udah ya Mar, Markona tunggu sini. Nanti abang balik lagi. Tunggu ya Mar. Iya. Hah? Markona? Deglek. Deglek, kok pakai bajunya di atas kepala sih? Enggak, Deglek mah cuma gaya doang begini biar diperhatiin sama Markona. Emangnya kalau cari perhatian orang harus kayak gitu ya? Harus telanjang kayak gitu? Ya kagak sih, Mar. Abang cuma nyari sensasi aja. Ya udah, bajunya dipakai dong. Masa kayak gini sih? Malu-maluin aja. Bener kali ya? Ini beli ini. Bener kali? Woi, Bejol, sini lu. Jul, apa Jul? Tungguin, woi. Lu apa sih Jul pakai jatuh? Lah gua apa? Lu kagak ngeliat gua jatuh? Rumahnya seneng banget lu ini. Gimana senang sih? Lu ngapa sih Jul? Muka lu kusut banget kayak dadar gulung. Tahu Jul, gua lagi mas banget bercanda. Lalu ngapa sih Jul? Gak apa-apa gitu. Hei, Jul, lu ngapa? Hei, no, Markona no. Mana? Biar Markona aja lu nengok. Wah, ayam gua udah gede banget. Ah, mana ya? Bagol, Tam. Ah iya, Mak. Ngapa? Warung Taran. Iya, iya. Ngapa, Mak? Beliin Ma Mecin nih ke warung. Yaudah sini. Emang si Om kemana, Mak? Gak tahu mana merahnya. Yaudah, tunggu bentar ya, Mak. Buruan. Mecin. Woi, Bagol. Sini dah, Gol. Apaan sih? Gol, si Penjol ngapa ya? Mukanya merungut aja. Lah, emang apa? Gue belum ketemu dari tadi. Barusan gua ketemu sama dia. Mukanya kagak enak banget, kayak aduk banget. Ah, sialan lu. Dah, gue buru-buru. Eh, lu mau mana? Gue mau ke warung. Minyak mecin, minyak mecin. Ah, tadi gue suruh beli apa ya? Minyak apa mecin ya? Minyak kali ya? Dah. Minyak mecin. Aduh, apa tadi ya? Mecin minyak, mecin minyak. Ah, emang minyak. Bagus Tanjung. Mak, beli minyak. Minyak apaan? Minyak apa ya? Lah emang ada minyak apaan? Lah lu maunya minyak apa? Minyak goreng apa minyak urut? Waduh, tambah puyeng gua. Minyak goreng, minyak urut. Minyak goreng, minyak urut. Mak tadi mintanya minyak apa ya? Ya udah minyak urut dah. Berapa duit, Mak? 5.000. Oh, ini. Kasih ya, Mak. Yup. Warkona, maaf ya, abang takutin di pintu garamnya. Abang nggak bisa masuk ke Markona. Ketahuan lo. Saya mau Michael, saya suka yang dulu ya. Mau tuh, mentah lo dulu. Mau Michael, kemana genteng? Mantul bu, Markona. Ah, gue sembahyang dulu dah. Tuh minum sembahyang. Ya iyalah, lu tuh yang gak pernah sembahyang. Enak aja lu. Ah, gue sembahyang sini aja ah. Gue belum sunat. Ntar gue denger lagi sama Ustaz. Allah. Allah Akbar. Oh iya. Dia bisa dosanya yang lain gue cari ketemu juga lu, Tom. Pecinya nih bocah ini ketinggalan. Umpetin. Gua kerjain lu ya, kemarin lu boleh betul ambil, sekarang mah lu peci lu gua ambil nih, gua tungguin kemari lu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Loh, peci gua mana ya? Peci gua hilang. Aduh, peci gua di mana ya? Gua tuh di sini. Aduh. Nah, lu nyari ini ya? Sini lu. Orang yang kemarin. Kagak tahu siapa gua kali ya. Gua di mana-mana ditakutin, bujuk. Boleh kemarin lu nih gua, sekarang mau lu. Udah lu mari dah. Waduh, ada yang kemarin nih. Masih gua nanyain duit. Deh, ada yang kemarin lagi. Pasti dia lagi nanyain duit. Kemarin amat bang kemari. Tumben lu sopan sama gue, cium tangan segala. Bagi peci saya bang. Itu peci saya bang. Wah, nah jangan-jangan abang main peci ya? Oh ini pengen lu pinta ya? Kagak bakal bisa, duit gue mari. Balikin lu yang mana cepet, lu mbak. Bisa mau duit gue buang kabur lu. Ah, duitnya udah habis bang. Masih aja jadi. Oh, duit gue kemarin lu habisin udah. Udah bang. Jadi saya pengen lu ambil nih topi lu nih. Iya. Kagak bisa. Lu kan tak perlu balik, tapi ada syaratnya. Apa bang syaratnya? Sini lu, deketan sama gua. Wah! Lah gua belum ngomong, udah wah aja lu. Kayaknya nggak ngomong bang. Nih sini, bisikin. Kan gua dulu kerja habis nih. Iya. Sekarang begini dah. Lu ikut gua malak, kado itu lu setor ke gua ya. Bagaimana? Lu mau kagak malak? Wah, kalau malak mah saya diomelin bang sama emak. Lah terus bagaimana lu mau balikin duit gua? Wah, saya mah kalau malak diomelin sama emak. Kalau minta duit mah berani. Lucu. Ini bocah bagaimana pikirannya sih? Malah kagak berani tapi minta duit sama orang berani. Yaudah sekarang gua butuh 20.000 nih, lu cariin dari sono. Ih, bang, 20.000 doang. Saya kan juga preman di sini. Udah, abang tunggu sini ya. Apa yang dapet ya kalau kagak budak-budak kalau mana lu? Ya bang, tungguin dulu ya. Saya mau ke rumah dulu. Mau sejadah. Gua tungguin sini. Cepetan. Wah, sialan banget bang. Jimat gua ada di peci. Wah. Ah, lapar, mau makan apaan lagi? Mana duit cuma 20.000. Ah. Wah, buat bang. Gua minta duit 20.000 sama siapa ya? Deket-deket kasih bang Penjul. Apa lu cengengesan? Sini bang. Apa lagi lu? Sini. Lu ngakalin gua kan lu? Kagak. Apa? Ini begini bang. Barusan saya ketemu Pak Markona. Dia banyak bocor. Saya suruh minta sama abang. Gua kagak bakal kena lagi dikabel-kabelin sama lu. Wah, jangan bang. Soalnya ini pesan dia. Udah sini cepetan mana 20.000. Nambel 20.000 mahal amat, goceng kali. Ah, udah bang sini buruan 20.000. Deh, mana lapar banget belum madang. Ih. Wah, tadi lu. Pasti itu buat Pak Markona kan? Ya. Ya, baik dah kalau gitu. Bocah lama amat ini, dikerjain lagi lo mana nih gua nih. Kagak tahu siapa gua kali aja sampai gua ngadap nih. Kan dihubungin sih, oh. Dari dah. Walau buat si Markona mah, apa yang gua lakonin? Ya, Bre, sekarang sama gua. Lah, ini dia nih bocahnya nih. Sini lu, emang gua tunggu-tungguin. Lama banget lu. Nih, duitnya. Nih. Mana peci saya? Duitnya kan udah saya kasih. Ya ntar dulu, lu gua kasih 20.000 udah minta topi, duit gua cepet aja lo ngembak. Topi, peci. Ini orang udah kena sembahyang kali ya? Bodoh amat, serah gua mau peci kek, mau topi kek. Lu kan masih kurang duit sama gua nih. Ketimbang ngasih 20.000 lu, kurang 80.000. Sialan banget, buaya dikadalin. Jadi bagaimana ini sekarang? Kalau mau lu cari dah tuh, duit 80.000 ntar baru gua kasih nih peci. Enak banget lu. Sialan banget nih orang ya. Ya udah bang, tungguin besok. Ya iyalah, kudu balik lagi. Besok ketemu lu di kelas mari.